También nos preguntan qué tan común es roncar. Y bueno, se ha visto que aproximadamente el 40% de los hombres va a roncar levemente o al menos algunas noches. Esta cifra es menor en mujeres, aproximadamente un 30%, pero se puede roncar a cualquier edad, inclusive hay niños que roncan. Sin embargo, la etiología o la causa de este ronquido va a variar de acuerdo a su grupo de edad. Todo el grupo de mayor riesgo va a incrementar conforme avanza la edad.